turacari kuri beat aho abaririmbyi batandukanye abari baririmba gospel n'ibindi bintu byinshi bitari bike hari umuririmbyi Floris ndakuramukije yambu murakomeye ego kubona mwanje kuri beat mu byumva gute numunezero mwinshi nakazi kari kenshi cyane ko nashitse numunezero kabisa Floris tuguzi cyane ukiri muri gospel wowe ukiririmba gospel canke byo byarahindutse bon ndarimba gospel no yego kuvanga gospel n'izindi ndirimbo zitari gospel nk'uko abantu babivuga nta ngorane bibatera abantu babyakira gute je naco bintera igihe ndiko mu buzima busanzwe bwa misi yose ndasiko ndavita gospel nubuhe butumwa kwa ntari bakumenyera nko kubwira ati Floris jaje imbere turirimbire wovuga ikindi nirihe jambo wumva woshikiriza abandi bantu nk'ubutumwa bwite bono babwira injira muri Yesu widegenje nibyo no babwira ndabona mwazananye n'undi mushitsi hano bimeze gute uyu nawe ninde ko mwazananye unye no dukundana ujyana ni beat ni trick on the beat yeah umukunzi wawe urakunda abazungu cyane kwiki wabacitse abarundi banyu bose ukaja abaye muzungu wa mbere mbonanye sivyo utavumiza na birebire no wa mbere mbonanye n'unye na wundi murakoze cyane Floris ya merci beaucoup mwabyumvise nko Floris abivuze hano inyuma uyu n'umugore wiwe ariko turacabandanya turacari kuri beat hari imbere hariyo Big Zoe n'abandi bakurikira mu kanya gato gusa turabwira ibindi byinshi cyane biko birabera kuri beat